Bénis notre Dieu en tout temps, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi, roi céleste, consolateur, esprit de vérité, toi qui es partout présent et qui emplis tout trésor de bien et de donateur de vie, viens et fais ta demeure en nous, purifie-nous de toute souillure et sauve-nous. Toi qui es bonté, Saint Dieu, Saint-Fort, Saint-Immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint-Fort, Saint-Immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint-Fort, Saint-Immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et à toujours. Et pour les siècles des siècles, amen. Très Sainte Trinité, pitié de nous, Seigneur, purifie-nous de nos péchés, Maître, pardonne-nous nos iniquités. Saint, visite-nous et guéris nos infirmités à cause de ton nom. Seigneur, aie pitié, Seigneur, aie pitié, Seigneur, aie pitié. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du malin. Qu'à toi appartiennent, règne, la puissance et la gloire, Père et Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Venez, adorons et prosternons-nous devant Dieu notre roi. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ, notre roi et notre Dieu. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ lui-même, notre roi et notre Dieu. Bénis le Seigneur, ô mon âme, Seigneur, mon Dieu, tu t'es grandement magnifié, tu t'es enveloppé de louanges et de splendeur. Tu t'es revêtu de lumière comme d'un manteau, tu as déployé le ciel comme une tente. Sur les eaux, tu as bâti tes chambres hautes, des nuées, tu t'es fait un char, tu t'avances sur les ailes du vent. Tu fais de tes anges des esprits et de tes serviteurs une flamme de feu. Tu établis la terre sur ses fondements, elle ne chancellera pas pour les siècles des siècles. L'abîme l'entourait comme d'un vêtement, les eaux recouvraient les montagnes. À ta menace, elles prirent la fuite, à la voix de ton tonnerre, elles s'effrayèrent. Les montagnes s'élevèrent et les vallées se creusèrent à la place que tu leur avais désignée. Tu as posé une limite que les eaux ne franchiront pas, elles ne reviendront plus couvrir la terre. Tu as fait jaillir les sources dans les vallées profondes, les eaux s'écoulent entre les montagnes. Elles abreuvent toutes les bêtes des champs, les onagres y étanchent leur soif. À leurs abords vont nicher les oiseaux du ciel, au milieu des rochers, ils font entendre leur voix. De tes chambres hautes, tu abreuves les montagnes et la terre est rassasiée du fruit de tes œuvres. Tu fais pousser l'herbe pour le bétail et les plantes pour le service de l'homme, pour qu'il tire le pain de la terre et le vin qui réjouit le cœur de l'homme, pour que l'huile fasse resplendir son visage et que le pain fortifie le cœur de l'homme. Les arbres de la campagne sont rassasiés, les cèdres du Liban que tu as plantés. Là, les passereaux font leur nid, la demeure de la cigogne les domine. Les montagnes élevées sont pour les chamois, les rochers servent de refuge aux lièvres. Tu as fait la lune pour marquer les temps, le soleil connaît l'heure de son coucher, tu réponds les ténèbres et la nuit vient. Alors les bêtes de la forêt se mettent en quête, les lions se rugissent après leur proie et demandent à Dieu leur nourriture. Le soleil se lève, ils se rassemblent et vont à leur repère se coucher. L'homme sort pour son travail, pour son labeur jusqu'au soir. Que tes œuvres sont grandes, Seigneur, tu as tout créé avec sagesse, la terre est remplie de tes créatures. Voici la grande et vaste mer, là vivent des reptiles sans nombre, des animaux petits et grands. Là vogue des navires et ce monstre marin que tu formas pour t'en rire. Tous attendent de toi que tu leur donnes la nourriture en temps voulu. Tu la leur donnes, ils la recueillent, tu ouvres la main, tous sont comblés par ta bonté. Mais quand tu détournes ta face, le trouble les saisit, quand tu reprends leur souffle, ils disparaissent et reviennent à leur poussière. Tu envoies ton esprit, ils sont créés et tu renouvelles la face de la terre. Que la gloire du Seigneur demeure dans les siècles, le Seigneur se réjouira dans ses œuvres. Il regarde vers la terre et elle tremble, il touche les montagnes et elle fume. Je célébrerai le Seigneur toute ma vie, je chanterai pour mon Dieu tant que je serai. Puissent mes paroles lui être agréables pour moi, je me réjouirai auprès du Seigneur. Que disparaissent de la terre les pécheurs et les impies qui n'en existent plus. Bénis le Seigneur, ô mon âme, le soleil connaît l'heure de son coucher, tu réponds les ténèbres et la nuit vient. Que tes œuvres sont grandes, Seigneur, tu as tout créé avec sagesse. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Alléluia, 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 gloire à toi, ô Dieu. Alléluia, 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 gloire à toi, ô Dieu.
Alléluia, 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 gloire à toi, ô Dieu. En paix, prions le Seigneur. Pour la paix qui vient d'en haut et le salut de nos âmes, prions le Seigneur. Pour la paix du monde entier, la stabilité des saintes églises de Dieu, l'union de tous, prions le Seigneur. Pour cette sainte maison, pour ceux qui entrent avec foi, piété et crainte de Dieu, prions le Seigneur. Pour sa sainteté, le patriarche œcuménique Bartholomée, pour son éminence, notre métropolite Emmanuel de France, l'ordre vénérable des prêtres, le diacon en Christ, pour tout le clergé, tout le peuple, prions le Seigneur. Pour ce pays, pour ceux qui le gouvernent, pour cette ville, pour toute ville et toute contrée, pour tous ceux qui vivent dans la foi, prions le Seigneur. Pour des saisons clémentes, abondance des fruits de la terre et des temps de paix, prions le Seigneur. Pour ceux qui sont en mer et dans les airs, les voyageurs, les malades, les prisonniers, pour tous ceux qui peinent et pour le salut de tous, prions le Seigneur. Pour qu'ils n'entrent pas en jugement avec ses serviteurs et qu'ils ne considèrent pas nos iniquités, mais qu'il nous en purifie, qu'il soit miséricordieux et qu'il épargne le peuple qui a péché. Prions le Seigneur. Pour que miséricordieusement il prolonge pour ses serviteurs le temps de pénitence et qu'il ne nous punisse pas comme le figuier stérile, mais que dans sa grâce il bêche alentour et qu'il arrose de la rosée de sa pitié et que dans son amour des hommes il patiente pour obtenir notre repentance et notre conversion, prions le Seigneur. Pour être délivré de toute affliction, colère, péril et nécessité, prions le Seigneur. Secours-nous, sauve-nous et pitié de nous et garde-nous, Dieu, par ta grâce. Faisons mémoire notre très sainte, très pure, toute bénie, glorieuse, souveraine, la Mère de Dieu, toujours Vierge Marie de tous les saints. Confions-nous nous-mêmes les uns les autres et toute notre vie au Christ notre Dieu. Car à toi convient toute gloire, honneur et adoration, Père et Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Seigneur, je crie vers toi, exauce-moi ton six. Seigneur, je crie vers toi, exauce-moi, Seigneur. Seigneur, je crie vers toi, exauce-moi. Entends la voix de ma supplication lorsque je crie vers toi, exauce-moi, Seigneur. Que la prière s'élève comme l'encens devant toi, et l'élévation de mes mains comme le sacrifice respirant, exauce-moi. Que tes oreilles soient attentives à la voix de ma supplication. Malheureux que je suis, mon âme est affaiblie par tant de péchés. Par les plaisirs de cette vie, je suis couché dans ma paresse constamment. Et je te crie, Seigneur, compatissant. Viens, regarde vers moi, donne-moi force en ton amour. Ne m'abandonne pas, pour que je ne tombe pas dans le sommeil de la mort, et que l'ennemi ne se réjouisse de ma perte, Seigneur. Lui qui cherche à m'entraîner dans le gouffre de l'enfer. Si
tu tiens compte des iniquités, Seigneur, Seigneur, qui pourra subsister, car auprès de toi est le pardon. Et l'on t'aimait dans ma folie, le riche a sans pitié. J'ai joui des plaisirs et me suis enfoncé dans les passions. Et voyant mon esprit comme Lazare gisant devant les portes du repentir, je suis passé outre sans compassion. Alors qu'il était malade, affamé, ulcéré par les passions. C'est pourquoi je suis passible de la géhenne de feu. Mais veuille m'en délivrer, seul Seigneur, compatissons. À cause de ton nom, je t'ai attendu, Seigneur. Mon âme a attendu ta parole. Mon âme a mis son espérance dans le Seigneur, ton sang. Seigneur, je vis dans de la du Jourdain. Tu annonces que la maladie de Lazare ne conduit pas à la mort, mais qu'elle doit servir à ta gloire, ô notre Dieu. Gloire à ta puissance infinie, car tu brises la mort, ami des hommes, en ton immense bonté. Depuis la garde du matin jusqu'à la nuit, depuis la garde du matin, qu'Israël espère dans le Seigneur, ton âme. Tu as enduré de grandes souffrances au Père Tychon, la diffamation, les calomnies et l'emprisonnement, les fausses accusations et les menaces de mort, les attaques vicieuses des ennemis de l'Église du Christ. Mais tu les as courageusement et humblement endurés en disant: ne désespérez pas en vos cœurs, mais ayez confiance dans le Seigneur. Car auprès du Seigneur est la miséricorde, et grande auprès de lui la délivrance. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses iniquités. La guerre, la famine et les luttes fratricides furent le fardeau du partant à notre hiérarque. Et tu crias aux personnes engagées: aimez vos ennemis et retournez-vous vers le Seigneur. Les appelons à le repentir sur le chemin du salut. Louez le Seigneur, toutes les nations, célébrez-le, tous les peuples. Fait illuminer par la lumière de tes hautes actions, qui éclairèrent tous les croyants et détruisirent les ténèbres des passions terrestres. Car tu es apparu comme un astre brillant, et vénérable hiérarque Tychon. Et maintenant tu reposes dans les célestes demeures, où la lumière éternelle brille dans la gloire, par la présence du Fils et la grâce du Saint-Esprit. C'est pourquoi dans une incessante louange, nous honorons et vénérons ta sainte lumineuse mémoire. Car sa miséricorde s'est affermie sur nous et la vérité du Seigneur demeure dans les siècles. Les pensées furent toujours tournées vers Dieu, et elles furent remplies de foi et d'amour. C'est pourquoi, ô glorieux, tu es apparu dans la clarté, avec l'éclat des anges, l'incorruptibilité a revêtu des terrestres reliques.
Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Ton nom. J'offre à vous, pasteur évêque et prêtre, furieusement de notre saint patriarche, Tychon, et vous, mes frères, mes fils et mes filles, en Christ, allez dans le monde porter le message du repentir. Pour résister fermement face aux ennemis de l'Église, avec le pouvoir et la force de notre foi, je vous appelle à souffrir avec moi. Nous souvenons des paroles de l'apôtre, nul ne peut nous séparer de l'amour. Sagesse, tenons-nous droit. Lumière joyeuse de la grande gloire du Père et Mater céleste, saint et bienheureux, ô Jésus-Christ. Parvenez au coucher du soleil, voyons la lumière du soir, nous chantons du Père, Fils et Saint-Esprit. Il est digne dans tous les temps de te célébrer avec des voix saintes, Fils de Dieu qui donne la vie. Ainsi le monde te glorifie. Soyons attentifs, paix à tous. Paix à ton esprit. Soyons attentifs. Ton 4, rendez grâce au Seigneur, car il est bon, car éternel est son amour. Rendez grâce au Seigneur, car il est bon, car éternel est son amour. Qu'ils le disent les rattachés du Seigneur, ceux qu'il délivrera des mains de l'ennemi. Rendez grâce au Seigneur, car il est bon, car éternel est son amour. Rendez grâce au Seigneur, car il est bon, car éternel est son amour. Sagesse. Lecture de la Genèse. Soyons attentifs. Isaac, vieillissant, ses yeux devinrent trop faibles pour voir. Il appela Ésaü, son fils aîné, et lui dit, « Mon fils !» Et celui-ci répondit, « Me voici !» Il reprit, « Tu vois, je suis vieux, et je ne connais pas le jour de ma mort. Eh bien, prends donc tes armes, ton carquois et ton arc. Va dans la plaine me tuer du gibier. Apprête-le-moi comme je l'aime, et apporte-le-moi. » Pour que je mange, afin que mon âme te bénisse avant que je ne meure. Or, Rebecca écoutait, pendant qu'Isaac parlait à son fils Ésaü. Ésaü alla dans la plaine chasser du gibier pour son père. Rebecca dit à Jacob, son fils cadet, je viens d'entendre ton père dire à ton frère Ésaü, apporte-moi du gibier et apprête-le-moi pour que je mange et te bénisse devant le Seigneur. Avant de mourir. Eh bien, mon fils, écoute-moi et suis mon conseil. Va au troupeau me chercher deux beaux chevreaux, et j'en ferai un régal pour ton père comme il l'aime. Tu le lui porteras et il en mangera, afin qu'il te bénisse avant de mourir. Jacob dit à sa mère Rebecca, mon frère Ésaü est un homme velu, et moi je ne le suis pas. Peut-être mon père va-t-il me tâter, il verra que je l'ai trompé, et j'attirerai sur moi la malédiction au lieu de la bénédiction. Sa mère lui dit, je prends sur moi ta malédiction, mon fils, écoute-moi seulement, et va me chercher les chevreaux. Il alla les chercher et les apporta à sa mère, qui en fit un régal, comme son père l'aimait. Rebecca prit les plus beaux vêtements d'Ésaü, son fils aîné. Elle les avait à la maison.
Et en revêtit Jacob, son fils cadet. Avec la peau des chevreaux, elle lui couvrit les bras et la partie lisse du cou. Puis elle mit le plat et les pains qu'elle avait préparés entre les mains de son fils Jacob. Il alla auprès de son père et dit, « Mon père, celui-ci répondit, me voici. Qui es-tu, mon fils ?» Jacob dit à son père, « Je suis Ésaü, ton premier-né. J'ai fait ce que tu m'avais demandé. Lève-toi, je te prie, assis-toi et mange de mon gibier, afin que ton âme me bénisse. » Isaac dit à son fils, « Qu'as-tu si vite trouvé, mon fils ?» Ce que le Seigneur a mis devant moi, Isaac dit à Jacob, approche mon fils que je te palpe pour voir si tu es bien mon fils Ésaü. Jacob s'approcha d'Isaac, son père, qui le palpa et dit, la voix est celle de Jacob, mais les bras sont ceux d'Ésaü. Il ne le reconnut pas, car ses bras étaient velus comme ceux d'Ésaü, son frère. Il le bénit et dit, tu es bien mon fils Ésaü. Il répondit, c'est moi. Isaac reprit, « Serre-moi que je mange de ton gibier, fils, afin que mon âme te bénisse. » Jacob le servit, et il mangea. Il lui présenta du vin, et il but. Alors Isaac, son père, lui dit, « Approche-toi, mon fils, et embrasse-moi. » Il s'approcha et embrassa son père, qui respira l'odeur de ses vêtements, et le bénit en ces termes. Oui, l'odeur de mon fils est comme l'odeur d'un champ fertile que le Seigneur a béni. Que Dieu te donne rosée du ciel et gras terroir, abondance de froment et de vin, que les nations te servent, que leurs chefs se prosternent devant toi. Sois le maître de tes frères, et que se courbent devant toi les fils de ton père. Maudit soit qui te maudira, béni soit ce qui te bénira. Isaac avait achevé de bénir son fils, et Jacob sortait tout juste de chez son père Isaac, lorsque son frère Ésaü rentra de la chasse. Lui aussi, il prépara le gibier et l'apporta à son père en disant, « Que mon père se lève et mange de la chasse de son fils, afin que ton âme me bénisse. » Son père Isaac lui demanda, « Qui es-tu ? » Il répondit, « Je suis ton fils premier-né Ésaü. » Alors Isaac, en proie à une violente émotion, lui dit, « Qui est celui qui a été à la chasse et m'a rapporté le gibier que j'ai mangé avant que tu ne viennes ? Je l'ai béni et il restera béni. » Lorsqu'Ésaü entendit ces paroles de la bouche de son père Isaac, il poussa une clameur pleine d'amertume et il lui dit, « Bénis-moi aussi, mon père. » Mais il lui répondit, « Ton frère est venu par ruse et a pris ta bénédiction. » Ésaü reprit, il porte bien le nom de Jacob, c'est la deuxième fois que Jacob. Il a pris mon droit d'aînesse, et voilà maintenant qu'il prend ma bénédiction. Il ajouta, ne m'as-tu pas réservé une bénédiction, mon père? Isaac répondit à Ésaü, j'ai fait de lui ton maître, je lui ai donné tous ses frères pour serviteurs. Je l'ai pourvu de froment et de vin, que puis-je faire pour toi, mon fils? Ésaü dit à son père, « N'as-tu pas une seule bénédiction, mon père ? » « Bénis-moi aussi, mon père. » Isaac restant silencieux, Ésaü éclata en sanglots. Alors son père Isaac prit la parole et lui dit, « Loin des gras terroirs sera ta demeure, loin de la rosée qui tombe du ciel. Tu vivras. » Tu vivras de ton épée, tu serviras ton frère, mais il viendra un temps où tu t'affranchiras et tu secoueras son joug de dessus ton cou. Ésaü prit Jacob en aversion à cause de la bénédiction dont son père l'avait béni. Soyons attentifs. Ton sceptre, ô Dieu, élève-toi sur les cieux, resplendisse ta gloire sur la terre. Resplendisse ta gloire sur la terre. Mon cœur est prêt, ô Dieu, mon cœur est prêt, je veux chanter pour toi, faisant vibrer ma lyre. Ô Dieu, lève-toi sur les cieux,
resplendisse ta gloire sur la terre. Ô Dieu, lève-toi sur les cieux. Resplendisse ta gloire sur la terre. Sagesse. Lecture des Proverbes. Soyons attentifs. Qui garde le précepte veille sur sa vie. Qui néglige sa voie tombera dans la mort. Qui donne aux pauvres prête à Dieu. Il le rétribuera pour le bien qu'il a fait. Tant qu'il y a de l'espoir, corrige ton fils. Mais ne t'emporte pas jusqu'à perdre son âme. L'homme qui trop s'irrite en subira la peine. Si on lui fait du tort, il y laisse la vie. Écoute l'instruction, les conseils de ton père, mon fils, pour être sage en la suite des jours. Il y a tant de projets dans le cœur des humains, mais le dessein de Dieu demeure pour les siècles. Le meilleur fruit d'un homme, c'est la charité. Mieux vaut un pauvre honnête qu'un riche fraudeur. Elle mène à la vie la crainte du Seigneur. On a à vivre couvert, sans craindre le malheur. Le paresseux plonge sa main dans le plat, mais ne peut même pas le porter à sa bouche. Frappé par le malheur, le simple devient sage. Reprend l'homme sensé, et il entendra raison. Daigne, Seigneur, me garder ce jour sans péché. Tu es béni, Seigneur, Dieu de nos pères. Ton nom est loué et glorifié dans les siècles. Amen. Que ta miséricorde, Seigneur, soit sur nous, comme nous avons espéré en toi. Tu es béni, Seigneur, enseigne-moi tes jugements. Tu es béni, Maître, instruis-moi par tes jugements. Tu es béni, ô Saint, illumine-moi par tes jugements. Seigneur, ta miséricorde est pour les siècles. Ne méprise pas l'œuvre de tes mains. À toi convient la louange, à toi convient l'hymne, à toi convient la gloire. Père, Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Accomplissons notre prière vespérale au Seigneur. Secours-nous, sauve-nous et pitié de nous et garde-nous, Dieu, par ta grâce. Que ce soir tout entier soit parfait, saint, paisible et sans péché, demandons au Seigneur. Accorde, Seigneur. Un ange de paix, guide, fidèle, gardien de nos âmes et de nos corps, demandons au Seigneur. Accorde, pardon, Seigneur. Pardon, rémission de nos péchés, de nos fautes, demandons au Seigneur. Ce qui est bon et utile à nos âmes et la paix pour le monde, demandons au Seigneur. Accorde, Seigneur. D'achever le temps de notre vie dans la paix et le repentir, demandons au Seigneur. Accorde, Seigneur. Une fin chrétienne sans douleur, sans honte, paisible et une bonne défense devant son trône redoutable, demandons au Seigneur. Faisons le mort notre très sainte, très pure, toute bénie, glorieuse, souveraine, la Mère de Dieu est toujours Vierge Marie de tous les saints. Confions-nous nous-mêmes les uns les autres et toute notre vie au Christ notre Dieu. À toi, Seigneur. Car tu es un Dieu bon et ami des hommes, nous te rendons gloire, Père et Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Et à tous. Et à toi. Inclinons la tête devant le Seigneur. Devant toi, Seigneur notre Dieu, toi qui as incliné les cieux et qui es descendu pour le salut du genre humain, jette les yeux sur tes serviteurs et sur ton héritage, car c'est devant toi, juge redoutable et ami des hommes, que tes serviteurs ont incliné la tête et ont courbé la nuque. Ce n'est pas des hommes qu'ils attendent de secours, mais c'est sur ta miséricorde qu'ils comptent, espérant de toi le salut. Garde-les en tout temps, pendant cette soirée et la nuit qui s'avance, de tout ennemi, de toute action diabolique hostile, des vaines pensées, des mauvais desseins, que la puissance de ton royaume soit bénie et glorifiée, Père et Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. J'ai levé les
les yeux vers toi qui habites dans les cieux, comme les yeux des serviteurs sont fixés sur la main de leur maître, comme les yeux de la servante sont fixés sur la main de sa maîtresse. Ainsi nos yeux sont tournés vers le Seigneur notre Dieu jusqu'à ce qu'il nous ait en compassion. Ton 4. De la funeste avarice, délivre-nous, Sauveur, avec le pauvre Lazare, contre nous, parmi ceux qui reposeront dans le sang d'Abraham. Toi-même, Dieu riche que tu étais, tu as voulu t'appauvrir en notre faveur. Afin de pouvoir nous ramener de la tombe à l'immortelle vie, dans ta divine bonté, ton amour pour les hommes. Aie pitié de nous, Seigneur, aie pitié de nous, car nous avons été par trop rassasiés de mépris, notre âme en a été par trop rassasiée. Que l'opprobre soit sur les nantis et le mépris sur les orgueilleux. Seigneur, ami des hommes, qui as agréé la patience de tes saints martyrs, reçois aussi l'hommage de nos chants. Nous accordons par leur prière la grâce du salut. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Délivre-nous de tout danger, Mère du Christ, notre Dieu, qui enfanta le Créateur de l'univers, afin que sans cesse nous te chantions. Réjouis-toi, protectrice de nos âmes. Maintenant, Maître, tu laisses aller en paix ton serviteur selon ta parole. Car mes yeux ont vu ton salut que tu as préparé à la face de tous les peuples, lumière qui se révèle aux nations et gloire de ton peuple Israël. Saint Dieu, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. La Sainte Trinité, aie pitié de nous. Seigneur, purifie-nous de nos péchés. Maître, pardonne-nous nos iniquités. Saint, visite-nous et guéris nos infirmités à cause de ton nom. Seigneur, aie pitié, Seigneur, aie pitié, Seigneur, aie pitié. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du malin. Car à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire, Père et Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Vierge Marie, Mère de Dieu, réjouis-toi, pleine de grâce, le Seigneur. Toi, Dieu est béni entre toutes les femmes et béni est le fruit de ton sein. Car tu as mis au monde le Sauveur de nos âmes. Au Père et au Fils et au Saint-Esprit, Saint Jean, toi qui as baptisé le Christ, prie-le pour nous tous afin que nous soyons délivrés de nos iniquités, car tu as reçu la grâce de prier pour nous. Et maintenant, et toujours et pour les siècles des siècles, amen, priez pour nos saints apôtres et vous. Saint, afin que nous soyons délivrés des dangers et des peines, car vous êtes nos intercesseurs chaleureux auprès du Sauveur.
Kyrieleison, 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 Kyrieleison. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Toi plus vénérable que les chérubins et incomparablement plus glorieuse que les séraphins, qui sans corruption enfantent à Dieu le Verbe, toi véritablement Mère de Dieu, nous te magnifions. Au nom du Seigneur, Père, donne la bénédiction. Et béni celui qui est le Christ, notre Dieu en tout temps, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Roi céleste, fortifie les chrétiens orthodoxes, affermis la foi, apaise les nations, donne la paix au monde, sauvegarde cette sainte communauté. Introduis dans les demeures des justes nos pères et frères qui nous ont déjà quittés, reçois-nous dans la pénitence et la confession, car tu es bon et ami des hommes. Seigneur et maître de ma vie, ne m'abandonne pas à l'esprit d'oisiveté, de découragement, de domination et de vaines paroles. Mais accorde-moi l'esprit d'intégrité, d'humilité, de patience et d'amour à moi, ton serviteur. Oui, Seigneur roi, donne-moi de voir mes fautes, de ne pas juger mon frère, car tu es béni pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Ô Dieu, sois miséricordieux et pitié de moi, pécheur. Seigneur et maître de ma vie, ne m'abandonne pas à l'esprit d'oisiveté, de découragement, de domination et de vaines paroles. Mais accorde-moi l'esprit d'intégrité, d'humilité, de patience et d'amour à moi, ton serviteur. Oui, Seigneur roi, donne-moi de voir mes fautes et ne pas juger mon frère, car tu es béni pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu sans force, saint immortel et pitié de nous. Saint Dieu sans force, saint immortel et pitié de nous. Saint Dieu sans force, saint immortel et pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Très sainte Trinité, pitié de nous. Seigneur, purifie-nous de nos péchés. Maître, pardonne-nous nos iniquités. Saint, visite-nous et guéris nos infirmités à cause de ton nom. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Seigneur, aie pitié. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du malin. Car à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire, Père et Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Kyrieleison, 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 Kyrieleison. Très sainte Trinité, puissance consubstantielle, royauté indivisible, cause de tout bien, accorde aussi ta bienveillance au pécheur que je suis, affermis et instruis mon cœur et enlève de moi toute souillure. Illumine mon intelligence afin qu'en tout temps je te glorifie, te chante, t'adore et te dise. Un seul et saint, un seul et Seigneur Jésus-Christ, à la gloire de Dieu le Père. Amen. Que le nom du Seigneur soit béni dès maintenant et à jamais. Que le nom du Seigneur soit béni dès maintenant et à jamais. Que le nom du Seigneur soit béni dès maintenant et à jamais. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sera sans cesse en ma bouche. Mon âme se glorifiera dans le Seigneur, qu'il m'entende, les doués se réjouissent. Magnifiez avec moi le Seigneur et exaltons tous ensemble son nom. J'ai cherché le Seigneur et il m'a exaucé, il m'a délivré de toutes mes tribulations. Approchez-vous de lui et soyez illuminés, vos visages ne seront pas couverts de honte. Voici un pauvre qui a crié, le Seigneur l'a exaucé. De toutes ses tribulations, il l'a sauvé. L'ange du Seigneur établira son camp autour de ceux qui le craignent et il les délivrera. Goûtez et voyez combien le Seigneur est bon. Bienheureux l'homme qui met en lui son espérance.
Craignez le Seigneur, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les riches sont devenus pauvres et affamés, mais ceux qui cherchent le Seigneur ne seront privés d'aucun bien. Venez, mes enfants, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte du Seigneur. Quel est l'homme qui veut la vie, qui désire voir des jours de bonheur? Garde ta langue du mal et tes lèvres pour qu'elles ne disent pas de fourberie. Détourne-toi du mal et fais le bien, cherche la paix et poursuis-la. Les yeux du Seigneur sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leurs supplications. Mais la face du Seigneur se tourne contre ceux qui font le mal pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les justes ont crié et le Seigneur les a exaucés de toutes leurs tribulations et les a délivrés. Le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé, il sauvera ceux qui sont humbles en esprit. Nombreuses sont les tribulations des justes, mais de toutes le Seigneur les délivrera. Le Seigneur veille sur tous leurs os, pas un ne sera brisé. Funeste sera la mort des pécheurs, et ceux qui haïssent le juste trébucheront. Le Seigneur rachètera les âmes de ses serviteurs, ils ne trébucheront pas tous ceux qui mettent en lui leur espérance. En toute humilité, fléchissons les genoux, prions le Seigneur. Seigneur notre Dieu, qui est riche en miséricorde et qui avec diligente sagesse guide notre vie, écoute notre prière, reçois notre repentir pour nos péchés, mets un terme à cette épidémie. Tout comme tu as mis un terme au châtiment de ton peuple au temps du roi David, toi qui es le médecin de nos âmes et de nos corps, accorde la santé à ceux qui sont atteints de la maladie, en les faisant promptement se lever de leur lit de douleur, pour qu'ils puissent te glorifier, toi le Sauveur miséricordieux, et préserve de toute maladie ceux qui sont en bonne santé. Bénis, fortifie et garde, Seigneur, par ta grâce, tous ceux qui, avec amour pour les hommes et esprit de sacrifice, soignent les malades dans leurs maisons, dans les hôpitaux. Éloigne toute maladie et souffrance de ton peuple, et apprends-nous à apprécier la vie et la santé comme des dons qui viennent de toi. Accorde-nous, Seigneur, ta paix, et remplis nos cœurs d'une foi inébranlable dans ta protection, d'espérance en ton aide et d'amour pour toi et pour notre prochain. Car c'est à toi qu'il appartient de nous faire miséricorde, de nous sauver, notre Dieu, et nous te rendons gloire, Père et Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Sagesse. Sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Vénérable que la chair humaine, et incomparablement plus glorieuse que les séraphins, qui sans corruption enfant à Dieu le Verbe. Toi, véritablement Mère de Dieu, nous te magnifions. Gloire à toi, ô Christ, notre Dieu, notre espérance, gloire à toi. De sa mère toute pure immaculée, des saints glorieux et illustres apôtres, de la sainte aux yeux martyrs Marie, du saint juste Alexis d'Ugine, de notre père parmi les saints Tichon de Moscou, le confesseur dont nous célébrons en ce jour la mémoire, des saints Jésus ancêtres, Dieu Joachim et Anne, de tous les saints, et pitié de nous et nous sauve, car il est bon et ami des hommes. Chers frères et sœurs, c'est aujourd'hui l'anniversaire du rappel à Dieu de l'archevêque Georges de Dossiade, et donc nous allons tout de suite chanter la litanie pour les défunts. Béni est notre Dieu en tout temps, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Avec l'âme des justes qui sont morts, fais reposer en sauveur l'âme de ton serviteur. Et garde-la pour la vie bienheureuse que l'on trouve auprès de toi, ô ami des âmes. Fais reposer l'âme de ton serviteur dans le lieu de repos dont tu es le maître, Seigneur. Et où reposent tous les saints, car seul tu es ami des âmes. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, tu es le Dieu qui désire.
descendit aux enfers et brisa les liens de ceux qui étaient enchaînés. Fais reposer en paix, Seigneur, l'âme de ton serviteur. Et maintenant, et toujours, et pour les siècles des siècles, amène aux vierges qui seules pures et sans tache virginalement enfantent Dieu. Prie afin que son âme soit sauvée. Et pitié de nous, Dieu, sans ta grande miséricorde, nous te prions, écoute-nous et pitié de nous. Nous prions encore pour le repos de l'âme du serviteur de Dieu défunt, l'archevêque Georges, afin que lui soient remis ses péchés volontaires et involontaires. Pour que Dieu établisse son âme là où les justes jouissent du repos. Demandons au Christ, roi immortel, notre Dieu, de lui accorder la miséricorde divine au royaume des cieux et la rémission de ses péchés. Prions le Seigneur. Dieu des esprits de toute chair qui a vaincu la mort, anéanti la puissance du démon et donné la vie au monde, accorde, Seigneur, à l'âme de ton serviteur, l'archevêque Georges, qui s'est endormi, le repos dans un lieu de lumière, de verdure et de fraîcheur, là où il n'y a ni douleur, ni larmes, ni gémissements. Pardonne-lui tous les péchés qu'il a commis en parole, en action, en pensée, car tu es un Dieu bon et ami des hommes. Il n'y a pas d'homme qui vive et ne pêche pas. Toi seul et sans péché, ta justice est justice pour l'éternité, ta parole est vérité, car tu es la résurrection, la vie et le repos de ton serviteur défunt, l'archevêque Georges au Christ, notre Dieu. Et nous te rendons gloire avec ton Père éternel et ton très saint, bon et vivifiant esprit, maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Sagesse très sainte, Mère de Dieu, sauve-nous. Toi plus vénérable que les chérubins, et incomparablement plus glorieuse que les séraphins, qui sans corruption enfantent à Dieu le Verbe. Toi véritablement Mère de Dieu, nous te magnifions. Gloire à toi, ô Christ, notre Dieu, notre espérance, gloire à toi. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Et maintenant et toujours et pour les siècles des siècles. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Donne la bénédiction. Que celui qui est ressuscité d'entre les morts, le Christ, notre vrai Dieu, par les prières de sa mère toute pure et immaculée, des saints glorieux et illustres apôtres, du saint et juste Lazare de quatre jours l'ami du Seigneur, de nos pères saints et Théophore et de tous les saints, accueille dans la demeure des saints et des justes l'âme de son serviteur défunt, l'archevêque Georges, qu'il la fasse reposer en paix dans le sein d'Abraham et compter au nombre des justes, qu'il daigne nous faire miséricorde et nous sauver car il est bon et ami des hommes. Amen. En la bienheureuse dormition, Seigneur, accorde le repos éternel à ton serviteur défunt, l'archevêque Georges, et donne-lui une mémoire éternelle.